Iyaro narekko 2 jappi melona buka tauwe, maderri pole ujiangnge. Malasa ko je tue anre bawanno, siladdo lutangi. Tapi engka toi periaggurui makkeda, narekko engka tau maliwaseng, perbanyak membaca Li ila fi Quraisy. Engka ko tu cappa'na. Sininna tomatoa lebbi, hadirin hadirat sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh karena pada subuh yang ke-10 Ramadan 1444 Hijriah, Allah masih memberikan kita hidayah, lebih-lebih taufik, sehingga membangunkan kita dari tempat tidur, melaksanakan berbagai macam ibadah. Ya. Itu suatu kesyukuran, hanya hamba-hamba pilihan yang bisa melakukan seperti itu. Salawat dan salam atas Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa lebbi, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, saya berpikir sebab tidak ada julu diberikan. Makkeda de' toga jero nakkeda jamae matu. Mudah-mudahan de' teria manaro. Ya. Sebab biasa engka metto tu engka jamaah mapprotes. Saya ingat ada sahabat saya pernah mengatakan, iyaro seddi ustaz di Sulbar sekarang. Engka mana berani makkeda, "Ustaz, naperhatikang metto iro, mana teriro ceramata ko loki Masjid Ansar," misalnya. Ero ustaz, detto na malaikana. Pekko carana teriro dakwaku, na teria matoro perbuatanmu de' na berubah. Ya. Sebab memang biasa kongka ongko, jangan lupa ini makkeda aga ji, biasa pokkoro. Termasuk ya sekarang ini kan kita rasakan. Iya matoro teri napau panitia ko Juma'i, pada tamani makkatobba. Anu, mangkalinga katobba, natutu'ni tu catatanna malaika'e, de'ni tu gasetta. Teriamoro makkoli-koli, kama pitau nalari tama, sesa. Nah, makanya yulang-ulang. Mappada mato ke bola itu, ya biasa yang parang anatta, aja je terima HP, ma HP, lo mejama-jamammu, baja, makkosiro. Ya, kenapa? Karena memang tujuan dakwah sebenarnya itu perubahan. Da'a ya da'u, dakwah. Ya, yaitu supaya kita mengajak seseorang supaya dari yang tidak baik menjadi baik. Nah, itu sehingga makkoling-koling. Sebab sifatta di rupa tau memang takkalupa. Na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Apperingerrakko. Sebab itu setengah-tengahna apperingerrangnge makkegunai lao ri tau mateppe'e. Jadi kongka tau mappangaja, nangka tau macai, yarega de'na mangkalingai, yakinlah, de'pa namakanja teppe'na itu. Ya, de'pa namakanja. Bahkan biasa engkalinga makkedae iro gurutta Pak Supi, iyana nala dasar sehingga ada namanya talking. Yako pura ilamma tauwe, pada umumnya italkingi. Magai makkedai anre gurutta ro, Puang Allah Ta'ala makkeda apperingerrakko, sitongeng-tongenna apperingerrangnge makkeguna lao ri tau mateppe'e. Riasengnge tau mateppe', baik mati, lebih-lebih ya masih hidup. Ya, jadi saya yakin di sini tidak ragu lagi tentang hal tersebut. Sebab kemarin malam saya dari tim DDI, Darud Dakwah wal Irsyad. DDI, ya, As'adiyah, NU, ya, nasengnge tauwe massappu sisemmoi. Ya, ya mo, siddi mo guru dari atas tu. Makkeda koro tauwero engka anggota mate. Nah, biasa kan ko engka mate seperti di grup kami di ASN Kemenag, ko engka mate langsung didoakan ini, ini, ini. melalui Facebook itu, makkeda gere anakna, "Sussu iya tu." Ya, kan mega to melo doang ero ambo'na mate, nakkeda sussui. Artinya kan engka metto to makkoro, de nalettu, alena pattattui. Tapi iruntu ko HP we, yakko pale muaseng de lettu, taroni welo doang atau matoa makkeda pettami naraka Puang, aja melo doang. Berarti ko makko itu pale yakin makkeda lettu. Masa yellau doang majati ako? Yellau doang madeceng, yellau doang madeceng, mucaiko. Melo yellau doang maja, matti attoi. Berarti yakin ki sebenarnya itu makkeda sampai. Cuma mungkin karena gengsi selama ini yang dia pelajari seperti itu, ya seperti itulah. Nah, sininna tomatoa labbi hadirin hadirat itu sebagai pengantar. Jadi, alhamdulillah, Puang Allah Ta'ala napotokki pole ri tinrota, ya. Saba engka to tau matinroi matteru mate. Ya. Pernah ada di dekat kampung, suatu kampung saya tempati, ada dua peristiwa Ramadan. Siddi tau pole galungnge matekko atau pole jama-jamanna matinroi, pole tauwe masigi e mattarawe, nasetteddui, nalette onroang, ternyata tau mate. Tau mate. Iya tosi siddiaro, meloni kama tauwe sempajang Isya, tappa buang. Engkana makkeda mate memanni nassu masigi e. Engka to makkeda memanni lettu rumah sakit. Yang jelas mati. Nah, inaro perlu isarakan aleta. Bismikallahumma ahya wa amut. Yang ketua ya runtu bismikallahumma amutu ahya. Ya ko pengalamanku iya, mabbarakkai bismikallahumma amutu wa ahya. Mabbarakka matero bismikallahumma ahya wa amut, tapi lebih berkah itu. Nah, biasana maka bismikallahumma ahya wa amut, dengan nama Allah aku hidup dan aku mati. Jadi seakan-akan ko matinroi mate tongeng. Itu siroi bismikallahumma amutu wa ahya, dengan nama Allah aku tidur wa ahya. Insya Allah nabangungkang Puang Allah Ta'ala. Ya kekegi, yang jelas mabbismillah ki sebelum mate. Atau sebelum mate kecil, yaitu tinro. Nasaba iyatu tinroe akhul maut, massilessurengngi amateangnge. Ya, iyami ko matinro tauwe sementara, sementara ko mate tauwe selamanya. Makanya, makkedai ini disandarkan kepada Pangulukang Ali, "Annasu niyamun, iza matu intabahu." Iyaro rupa tauwe sitongeng-tongenna niyamu, matinroi. Jadi, di mana tu e ko linoe we, loki pasae, loki kantoroe, loki bengkele jama-jama jamatta, matinro manekki sitongeng-tongenna pada hakikatnya. Iza matu intabahu. Melopi matu mate atau matepi matu nappa pesedding. Taita gere, okko matinroki. Engka tau mannippi yale dui. Engka tau mannippi siruntu to matewe. Bahkan engka tau mate nalellung asu. Ya. Makkotoro ga ko lino ya, biasa makkoro. Engka nengka kurang lebih 20 tahun yang lalu. Engka ero gurukku pole Massere kan, wettu ero depa gaga to mabbaju kurung. Weh, tappa engka asu, saya kelas 3 aliyah barangkali waktu itu. Nalellung, engka asu pole monri melo serangi. Iya, cedde na lari. Uitatai iro asue silalona makkuaro melo menyerang, seakan-akan balik kanan. Ya, ubasani bahasaku, "Maza taqra anifa ya Syekh?" Aga tabaca nangero Syekh? Nasang engka tu ku surah Kahfi, "Wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid." Anjingnya Ashabul Kahfi menjulurkan tangannya ke depan, kakinya ke belakang. Jadi ero nabacang ero, ero asue paja masekka. Engka nengka lao ka jokka-jokka, alaleku na madde niro. Engka asu bere sellangi, mamakkotongang. Alhamdulillah. We, terialani pengalaman ero, kadae, kongka asu masekka, bacang ero. Sekalinya monrie, yattuanni baca-bacae. Taniana Puang Allah Ta'ala yattuang. Koe nagetta meni asulurakku pole monri. Cenena dene mompa sulara minnajaki. Ini kan pernah terjadi pada Nabi Musa alaihissalam. Jadi kadangkala idi yattuangngi ro, padahal Nabi Musa mapeddisi, kemakkeda mapeddi wattang, yang jelas sakit. Eh, Puang, natujuka penyakit. Kede Puang Allah Ta'ala, loko ala, mala daung, ko mutare, tarek koro mapeddie, teppuka. Alhamdulillah, pertama kali itu Nabi Musa mengambil, alhamdulillah sembuh. Berikutnya diuji lagi penyakit sama. Iya Nabi Musa, dena nelo permisi ku Puang Allah Ta'ala. Lo bammani mala ero daung-daung ero pure pertama, nataro wei pina maladde peddisinna. Kede, "I Puang, pertama majjappa gara-gara iye daungnge, magi yang kedua pina peddi?" Kede Puang Allah Ta'ala, "Iyanatu Musa, yang pertama iya muattuang. Yang kedua, taniana dena je bakka dena melo permisi ko iya. Lo bamano pengalamanmu meni." Makkotoro idi. Wajibmi atau harusmi manreki pabbura. Itu juga perintah. Maka yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi aja lalo, aja lalo ga matinro ko yolona HP we, aja lalo ga matinro yolona televisi. Artinya, de' nello doang natinro. Nasaba itu ko mello doang mokki matinro, bangngi tau de' nasedding, de' to madosa. Ya. Ya, artinya matinroki, matinro ibadah. Kapan kita bangun, waktu itu kita sholat. Ya, yakko dettona tamello doang, ada kemungkinan besar kita dikalahkan oleh kekuatan setan. Namoniro yang kalinga tebba makkeda, "Ajolo, nappe bang." Yakko ke ala ansar misalnya ko subi 10 menit, tarna jolo. Ya, gangkanna nala tinro. Tetapi ketika ada kekuatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Nah, inatu makna bima iya nasengnge gurutta. Bi kana ma kana, bi yakunu ma yakun. Nasaba iya nengka sininna engkae, nakkotoro nasaba iya nengka sininna anu melo engka. Artinya, ketika kita bangun, berarti ketika itu Allah membersamai kita. Ya, biasa kaeng iterangkan bedanya hidayah dan taufik. Yakko hidayah seakan-akan niat. Contoh, wenniero hidayah, manniakka insya Allah ko subi meka lao Masjid Al Ansar, engka undangakku maccarama. Itu hidayah. Tapi seandainya nanrero bosiwi, iyarega de' upisedding, ya, macawe mini wattue imsak nappa pisedding au. Nappa ka maresue de' naga lalang. Berarti belum ada taufik. Tetapi alhamdulillah saya bisa sampai di sini walaupun setelah asar, berarti di samping ada hidayah, di samping ada taufik. Ya, jadi dengan taufik itu, bi itu tadi, kita bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Annasu niyam, idza matu intabahu. Matepi nappa pisedding. Matepi matu nakedalla. Iye pele iye. Atau peseddingpi matu, ternyata apa yang saya alami tadi, mimpi. Ya, makkotoniro rupa tauwe, mati, akko melopi mate, nappa massasekale. Ya, nappai melo massidekka, nappai melo pigau berbagai amal kebaikan, magai laipitanni hawana decengnge, laipitattoni hawana jae. Ya, nulle kapa ya pala mana ayana? "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas sholihin." Eh Puang, seandainya Engkau tangguhkan sebentar saja umurku. Magi melo pattanjeng, 50 ni, 60, 70 ni taung umurku. Melo nak massidekka Puang. Ya, melo nak mappassusekka Puang. Melo nak maimpak Puang. Wa akum minas sholihin, melo tona mancaji to madeceng. Nappai melo maneng pigau'i jama-jamang madecengnge, melo meni mate. Yang lebih parah ko kata, "Rabbirji'un," palisuka Puang. Tau mate na melo palisu. Ya, nah, oleh karena itu sininna tomatoa lebbi kesempatan narekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazra'atul akhirah. Dunia ini tempat menanam untuk akhirat. Dua nitu alang ilawi, Pak, ipolaiwi, alam arwah, alam rahim. Dua pi monrinna. alam barzah atau alam kubur, alam akhirat. Na iya manenna ro alang eppae, de to makkareso. Secara otomatis nalekki dalletta Puang, manreki. Manre indotta narekko wettutta itampu, massotoni. Makkotoro alam barzah, de'na nakkareso tauwe, alam akhirat tidak. Okkomi lino iya makkareso tauwe. Okkomi lino beribadah tauwe. Okkomi lino beramal saleh tauwe. Untuk alam barzah dan untuk alam akhirat. Ya. Jadi sibole-boleta aja lalo maladdekki napakabiling-piling iyasengnge HP. Kalau hal-hal yang mubah. Ya, ya poko buka aplikasinna HP ta mangaji luar biasa atau ceramah makanja. Tapi ya kalau yang mubah saja seperti game, ya aja na to makkeda maja, ya maja manessani. Yang mubah-mubah saja. Kadangkala kita lalai. Magai tu na teri HP yurus naseng supaya aja ningerrang anrewe. Ya saya kira kalau mengaji itu luar biasa juga. Bahkan pengalaman saya pribadi, iyaro narekko 2 jappi melona buka tauwe, maderri pole ujiangnge. Malasa ko je tue anre bawano, siladdo nutangi. Tapi engka toi puriaggurui makkeda, narekko engka tau maliwaseng, perbanyak membaca Li ila fi Quraisy. Engka ko tu cappa'na, "Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf." Na ero Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala mawerekki anre, paleppekki pole ri wasengnge, nennia mengamankan dari rasa kekhawatiran. Insya Allah narekko mabbarakkaki kie, engka anre nalekki Puang Allah Ta'ala yang tidak membatalkan puasa. Artinya de narita, tapi bisa kita rasakan. Ya. Apalagi ke narekko bangsana tomatoatta macawe manengnge ri Puang Allah Ta'ala, di samping berjamaah, rajin massempajang sunnah, tahajud, puasa Senin Kamis, luar biasa parellau doatta, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ajani dibawa tomatoakki, elo doattokki. Ya, baik tau tuwe maupun tau mate. Makanya ladda tu to pura massempajang telo doang manengngi, lolongettokki apala pada-pada ro. Nah. Ya, minimal Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Siaga sella yelo doang, sininna mate tu, matena nia towe, ya, sikuattoro appalangi lolongeng. Bahkan lebih daripada itu. Makkotoro matu narekko mateki, idi tau mapatoe ri Puang Allah Ta'ala, engka to tau natugaskan Puang Allah Ta'ala mello doang. Ya, jadi jangan hanya untuk diri sendiri. Nasaba iya engka tu hadde'sa Nabitta, nigi-nigi tau mellau doangengngi padanna rupa tau, na de nissengngi ro tauwe, engka malaika makkeda, "Amin walaka bimislin." Tennapodo natarima Puang Allah Ta'ala itu parellau doammu ri tau laingnge, nennia nalettokko Puang Allah Ta'ala pada-pada mellau doangenna iro tau laingnge. Nah, jadi luar biasa. Okko mopi lino, lebbi-lebbi pa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanatu matu nengka tau herang, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, magi je de nengka pigau iye Puangnge. Iya mala'e makkue, pamala'na luar biasa. Kadai, iyanatu barakka'na wettummu tuo ri lino, mello doangeng tauwe. Yang kedua, iyanatu barakka'na mello doakko pribadi. Ya, pribadimu, depa nalekko Puang Allah Ta'ala ko lino, okkopi ahera, narekko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kuncinya adalah iman dan soleh. Mateppe ri Puang Allah Ta'ala, nennia madeceng. Sebab makkeda itu gurutta Kali Sidenreng ketika menjelaskan waladin solihi yad'u lah, anak yang soleh yang mendoakan, yasengnge naseng waladin, namo anak realeta, nennia anak ideologista. Tapi namo anak realeta, narekko de nasoleh, detto natarima parellau doangenna. Ya, tapi namo tania anak realeta, narekko soleh, insya Allah ditarima parellau doangenna. Nah, iyana parellunnai ibentuk diri kita menjadi soleh, begitu pula keturunan kita. Aja tapaja mello doang. Makanya biasa tiap pagguruang idi gurue, kongka anak sikolata lo berwudu, naccurita, aja maccurita, Nak. Khusyukki berwudu. Supaya narekko puraki majjenne, tabaca paddoangengnge. Nasaba narekko maccuritai, maccuritai okko majjenne'i, ai, nallupai matu iyaro paddoangnge. Ya, saya kira kita hafal semua. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas sholihin. Intina ero sholih. Ya, pancajika Puang, nennia keturunakku menjadi hamba-hamba yang sholih. Makanya Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas sholihin." E Puang, alengnga wija-wija iye masolewe. Ya, sebab wija-wija soleh atau idi soleh bermanfaat dunia dan akhirat. Ada dalam surah Al-Kahfi, ya, saya yakin kita semua banyak membaca surah Al-Kahfi kalau Jumat. Ya, sebab kita, apa namanya, terobsesi oleh keistimewaan. Tetapi engka ko tu, biasa nih perhatikan. Engka tu tellu peristiwa yang membuat Nabi Musa menegur Haidir. Makanya Nabi Musa isuru magguru ke Nabi Haidir. Sebab engka nangka wettu natetto Nabi Musa, engka tau makkutana, "Niga na tau kaminang macca zaman sekarang ini Nabi Musa?" Keda Nabi Musa, "Iya." Magi? Nasaba iya nabi ka, rasul ka. Bahkan Nabi Musa bisa bercakap dengan Allah walaupun berbagai tirai. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Engka mopa atakku lebih daripada engka Musa." Mana Musa melo magguru. Makkoro idi biasa. Yakko engka makkeda tauwe panrita ye, gurutta ye. Yakko je tongka, to majjama terru majjama, to melo si madde. Nappa matu, "Permisi nak gurutta." To majjama si, na to maccurita mopo. To melo si madde, to majjama si. Magai. Ya, dianggap orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya naletteki toki berakka. Dan saya pribadi yakin namanya berkah itu. Dan kita semua juga yakin seperti itu. Jadi engka korong, salah satunya, jadi bicara mana, idi pambukai, Nabi Haidir alaihissalam napakanjaki siddie bola, melo robo. Tappa makkedai Nabi Musa, saba iro wettunna engka koro, de namelo pakkampong bale anre. Seandainya willau akko gaji. Makkedai Nabi Haidir, asa makkedaka, akko meko macciokko iya, aja makkamparang. Engkalinga bawanni muakkita. Gangkanna tellu kejadian, de nasabar, nasabbara Nabi Musa. Jadi makkedai Haidir, "Eh Musa, iye bola padecengi, iye appunnanna anak yatingnge atau yatim piatu. Ri lalenna bola yewe engka waramparanna ambo'na, iro ambo'na soleh. Natitipkangngi Puang Allah Ta'ala supaya harta itu terjaga sampai anak itu balik, akil balik atau dewasa. Nah, iyapa matu wedding aleang narekko dewasani." Ya, itero narekko soleh tauwe, ambo'na soleh, anakna soleh akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Engka to tu parelloanna Nabi Ibrahim yang lain, "Rabbi habli hukman wa alhiqni bis solihin." E Puang, alengnga ilmu bisa mengetahui hikmah. Artinya, kejadian di luar, di balik suatu kejadian. Kan makkedaki biasa di, engka miro hikmana. Ya, engka miro hikmana, engka nangka sewa wettu, tergesa-gesaka melo majjuma. Nangka toni ro motoro'e, motoro kuru biasa, perjuangan itu, hadiah dari seseorang yang saya ajar anaknya mengaji. Gangkanna persahabatan saya sampai sekarang, engka si appona, iya sinolli mappengaji. Jadi wangga orang tua ni, saya datang privat. Ya. Lao suddui, tia merrung, macawe je wattuewe. Sabbara mo kau wani starter. Alhamdulillah merrung, lao bala ni. Iyaro obala'na ro persis peccu otoe, labekka. Mappikkiri nakkoro, iyena hikmana. Seandainya ro nangnge, iya bahasaku hikmana wala. Seandainya ro nangnge merrungi motorokku, nulli naleppuka oto. Karena magi iya tergesa-gesa, otoe tergesa-gesa to. Jadi karena macet i motorokku cinampa, persis laba otoe, walalo. Ya, itu suatu contoh hikmah. Ya, makkotoro narekko natujuki abala, engka hikmana. Pasti kita bisa bersabar. Wa alhiqni waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis sholihin. Masukkanlah saya dalam golongan orang-orang yang soleh, ya Allah. Waj'alli lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, jadikanlah aku buah tutur yang baik dari orang yang datang kemudian. Pekko yaseng, wedding jaji mateni, terri nillau doangki tauwe. Nillau doangki tauwe, terri ningerrang decetta. Nallupai jae. Nasaba engka to tu tau, mateni tauwe, terri jana ningerrang. Aja. Sabar, sabbaraki. Nasaba itu ucapatta berpengaruh. Narekko illau doangngi madeceng to mate, insya Allah lipat gandakan pahalanya. Tapi narekko rampe-rampei ejana, mesa icallang, idi mesa to madosa toni. Jadi, aja na tengngerang jana. Yakko engka pale jana de natoba namate, biarlah dia berurusan kepada Allah. Apakah Allah akan menyiksanya gara-gara itu atau Allah mengampuni? Siapa tahu Allah mau mengampuni. Ya. Ya, jadi decenna nairampe supaya lolongeng tokki deceng. Narekko jana, mesa tokki macca-macca. Ya, waj'alli lisana sidqin fil akhirin, waj'alni min warasati jannati na'im. Eh Puang, alettokka hidayah, taufik, bisa beramal supaya saya bisa mewarisi surga Naim. Ya, iyamiro de pau paddoangenna Nabi Ibrahim, sebab memang ambo'na Nabi Ibrahim kafir. Waghfir li abi innahu minad dallin. Eh Puang, addampengi ambokku nasaba iya dalam keadaan tersesat, berarti kafir. Ya. Wala tuhzini yauma yub'atsun, aja lalung Puang mapakatunaka ri monri ibangkitkanna tauwe matti esso ri monri. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Esso de nakkeguna waramparangnge nennia wija-wijae, sangadinna tau engkae mangolo ri Puang Allah Ta'ala dalam keadaan hati yang selamat. Artinya, leppai pole ri appadduangnge, reppai pole kapere'e, leppai pole riasengnge akko bawang. Nah, sininna tomatoa malebbi hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kita kembali bahwa momentum bulan Ramadan ini untuk mempersiapkan bekal menuju akhirat Allah yang kita tidak tahu persis kapan berakhir. Ya, dari anaknya Nabi Adam yang pertama meninggal, Habil, dibunuh oleh saudaranya Kabil karena iri hati, sampai hari ini yang meninggal masih ada dalam alam barzah. Depa gaga tama suruga neraka. Tetapi engkana hawa-hawana suruga nalolongeng. Dari sejak mau meninggal kan sudah ada di situ. Makanya mengatakan, "Palisu ka, Puang." Nasaba nitani decenna to mappedecengnge, nitani jana to. Nah, nasaba iyaro to matewe itimpakang jendelana suruga lettu alam barzah. Nah, sehingga merasakan hawa surga, belum surga. Begitu pula sebaliknya, tau engkae madosa, madoraka ri Puang Allah Ta'ala, madoraka ri duae pajajianna, ya, makkotoro ri gurunna, ya, itimpakettosi jendelana neraka, sehingga ada hawa-hawa neraka. Makkedai guru, makkedai, ya, yang jelas ada guru kita di YouTube pernah saya, nigi-nigi tau melo sukses dalam hidupnya setelah menyembah Allah, berbaktilah kepada kedua orang tua. Kemudian orang tua ideologis, yaitu guru. Insya Allah Anda akan sukses dalam kehidupan di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat. Jadi, ko meloko mancaji wali, ya moro. Ya, pakanjaki pa hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, gurutta, tomatoatta, nennia gurutta. Insya Allah, mabbarakka itu paddissengenna linona. Makkotoro sebaliknya, narekko engka tau tomatoa, tari laporanna anakna nabenarkan, ai de nabbarakka paddissengenna gurue. Ya. Saba engkana tu, engka wettu tu anak-anak, nappa ji akkatenni-katenni gurunna naseng, akko gurunna naseng, "Naleppakka gurukku." Ya, nakko tomatoa papella-pella tona naseng, "To, sibakko la sikolangnge." Ya, aja. Aja lalo. Aja. De nabbarakka paddissengenna. Mapani urampe konroangnge. Iro iya, wettunna mangajika, pattinrokka, nadapi makkukue. Namo makkatennika HP, dega ujama, matinroka. Naekko matinro na wettukku mangaji, lo nasuro na gurukku, lo majjenne. Purana majjenne, lo toni mala sereng arilla. Itu arilla, bayangkan ero arilla, marakko watakkaleta maddekke, apalagi ko puraki majjenne. Tomi-tomi menalli sumalla poro bolae, magai, itambai mi ko bolae. Ditambai jolo, nappa ipoa makkeda, iko memang tu salah, tidak mungkin gurumu salah. Pantas pale ko paddissengetta di manengnge mabbarakka dibanding anana'e makkukkue makurang barakka. Ya, sininna tomatoa malebbi, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita tutup, ada pelajaran yang bisa kita ambil dari binatang. Iyanaritu sukkuru ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binatang yang paling pandai bersyukur kepada tuannya adalah anjing. Iyaro asue menurut kita najis. Kalau kita terkena najis besarnya harus dicuci tujuh kali, salah satunya adalah air bercampur tanah. Tapi pada diri anjing itu ada sifat positifnya. Apa sifat positifnya anjing? Pandai bersyukur. Pandai berterima kasih. Coba gere. Biasa kayak mappelihara asu wettukku SMP. Yakko arawengngi yaleng anre, ulu bale, nenne, nanre wari, yakinlah de nasalai bolata. Yakko engka panga, yarega mencurigakan, dia gonggong, bahkan kalau bisa diserang. Kenapa? Berterima kasih, diberi makanan. Tetapi engka to tu sifat jana asue, aga sifat jana, termasuk lillana, tiri belo-belona. Inaro najis besarna ro. Aga bettuanna, itahangngi atau rempai batu, tettai massu. Artinya engka to makkue, ipangajari yarega yang pasabammi, tettai de na berubah. Ya, inaro nang nasang ustaz e, ampai tariro ceramahku nasaba iko de berubah. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nalekki hidayah taufik, siposipai sipa'na asue iro pandai bersyukur. Artinya luar biasa tu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ko idi. Iya mopa ro kesehatangnge tidak bisa dinilai. Sebab mega tau malasa lo luar negeri mabbura, de topa napaja. Tapi idi alhamdulillah masih bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, syukurutta ialah laksanakan salat. Salat adalah tanda syukur seorang hamba yang paling tinggi. Nasaba engka manenni koro syukur lillah, syukur watakkale, nennia syukur ati. Nasengnge anre gurutta Kali Sidenreng. Ya. Kemudian terakhir, engka ceramana anre gurutta yang dua bersaudara. Orang tuanya Pak Imang, ko de salah ro, saya cuma lupa apakah gurutta As'ad atau gurutta Muin, pernah saya dengar. Nigi-nigi tau teri melo manyameng pappeneddinna, narekko pura mabbere selleng, "Assalamualaikum, assalamualaikum," napenre limanna makkeda, "Allahumma azhib annil hamma wal hazan." E Puang, pataddengengnga sininna sara ininnawae nennia gunda gulana pada diri saya. Wettunna ro to mabbaca-mabbaca engka neruntu ka desae. Baca asyhadu an la ilaha illallah warrahmanir rahim. Allahumma, iyaro gurutta mappagguru natteangngi malampe supaya diamalkan, nanti Allah yang menyempurnakan. Mudah-mudahan apa yang saya amalkan, apa yang kita dengarkan oleh dua guru kita ini yang bersaudara ini, Pak, wettunna pole ka ko aksenna, Palopo biasa ro, alena pembimbing, maka ka engka to tau mappadarroane siama-ama, sipa bi kecawajje. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan Allah senantiasa memberkahi mereka dan anak cucunya. Inilah yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman bi rahmatika ya wahabil. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsan. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang suka mendapatkan kebaikan dan senantiasa mengikuti yang terbaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.